mountain bike together and work on it in the field. First, have a look at the workbench. It contains the parts you need to assemble your bike and the tools that will make your job easier. Grab one of the parts and get going. The wheel goes into the slot at the bottom of the fork. Now, lock the wheel in. Adjust the height of the seat post roughly to your hip height. You'll have to dial this in on your first ride. 오케이. 네, 하시면 돼요. 손이 지금 저한테 보이기는 오브젝트 밑에 있거든요. 지민님은 위에 있죠. 거기 거기 맞아요? 여기 어디 같은데? 아닌가? 네, 뭐 아무튼 이렇게 가까운 데서도 할 수 있나? 로컬도 인지가 되는. 이렇게 한번 해볼래, 이렇게? 쿡. 저건가? 여긴가? 여긴가 본데? 뭐 이거 굳이 할 필요 없을 것 같고. This pedal goes at the end of the left-hand crank arm. 여기 밑에 하라고 나오네. 잡으면 뭐가 뜨네요, 이렇게. Using your hand, tighten the pedal clockwise. 오, 이렇게 돌리라고. 재밌는데?